Alin sira, oan sira, aman no inan, avó sira, namkari iha Timor-Leste tomak, ba imi hotu-hotu. Ha'u dala ida tan ko'alia hosi Dili, Timor-Leste, ita-nia rai doben. Tinan ida liu tiha, ita bele hatete ho haksolok, ho Na'i Maromak nia bensaun, governu nia lideransa, to'o ohin la iha timoroan ida ke lakon nia vida ba COVID-19. Tanba ne'e maka governu halo kontrolu maka'as liután ba ita-nia vida. Maibé tinan ida-ne'e nia laran, tanba ita sorte boot, ho Na'i Maromak nia tulun, i medidas ne'ebé governu halo, la iha ema ida ke mate. I fó tempu ba komunidade internasionál dezenvolve vasina foun ida. Vasina ida ke tinan ida de'it sira konsege inventa, halo i halo fabrikasaun i distribuisaun ba mundu tomak. Ne'e difisil, dezafiu boot tebes. Maibé Timor-Leste, governu halo negosiasaun ho tulun hosi WHO, OMS, vasina to'o ona iha Timor-Leste, iha tempu badak hahú ona programa vasina. Ha'u bele hatete, ha'u la ta'uk, tanba ha'u-nia vida ne'e, ha'u hetan vasina dala ruma. Vasina balun perigozu liu ida-ne'e. I kuandu bá rai ruma, sira ezije ó vasina. Ne'e duni, wainhira Ministériu Saúde hatete eis-prezidente Ramos Horta, tanba idade, elejivel ona bele halo vasina, ha'u bá la ta'uk. Vasina ne'e sei bá primeiru ba sira frontline ne'e, proteje sira, para sira proteje ita, depois ba ema sira ho idade ke vulneravel liu. I depois sei ba populasaun hotu-hotu. Tanba vasina maka bele sai hanesan instrumentu di'ak liu para oho COVID-19 iha mundu tomak, inkluindu iha Timor-Leste. Ne'e duni, ita kontinua observa regras ne'ebé governu hatún sai ba ita. Segundu, wainhira vasina ne'e hahú, programa ne'e hahú, ita hotu-hotu halo forma liña ba fatin ne'ebé governu anunsia atu simu vasina. Hanesan ita simu vasina lubuk ida iha ita-nia rai nia istória, la'ós primeira vez. Mas vasina ne'e importante liu, ne'e para garante salva ita-nia vida. Segundu, garante ita-nia rai hanesan rai seluk fila fali ba normál. Buat hotu-hotu bele loke fila fali, ita-nia ekonomia bele la'o ba oin. Ba alin sira, populasaun tomak, ha'u sei reza nafatin ba Na'i Maromak kontinua fó bensaun ba nia oan sira-ne'e, Na'i nia oan sira-ne'e, iha rai doben Timor-Leste.